Sal kwthang kwthang Dharmanagar Tohsil Kasani bisingo habwi khoroksa Tohsildarno degar yori bwtharnani chaitokha. Sak deranai Tohsildarni mung Pompa Deb Kanongo. Belai kheno sak dukhu manjani bagwi bono Dharmanagar hangkorni sakham nogo admit khlai rikha. Patima thaio thangwi sogwikha Dharmanagar thanani police tei kok silchajaknai Jewel Dottono romwi thanao twlangwi thangkha. Koktwma sawi mankha, kok silchajaknai Jewel Dotto sak deranai Tohsildar Pompa Deb Kanongoni bwsai se hwnwi. Sal kisa romwi bihik bwsaini bisingo nukhungni kokrokno twiwi kese kereng wngwi tonglaio. Abono twiwino swrang salni sarini damtham hai tama jora bwsai office o phaiwi bihikni sago degar yor phaikha. Logi logino thwi chacharuru wngjak Pompa Deb chirek khoka hwnkhe gana gini tongnai bororok dowi phailaikha. Koktwma rohorjakha Dharmanagar Fire Service o. Yagulo Fire Service ni seborok phai sokpaiwi thwi chacharuru wngjak Pompa Deb no Dharmanagar hangkorni sakham nogo twlangwi thangkha. O patimano khwnawi Dharmanagar Tohsil habanogo phai sokpaikha Dharmanagar bwkhaksteni bwkhakste pha. Kok silchajaknai Jewel Dottono kebengwi Dharmanagarni bwrwi thanao kaisa mamla khlaijakha. Police tabuk chaitubungo ongkhorjak. কাছারির মধ্যে একজন তহসিলদারের ওনার স্বামী বিকাল 3:30টার সময় ছুরি দিয়ে আঘাত করছিল। ঘটনার খবর এসে সঙ্গে সঙ্গে থানাতে আসে। থানার পর আমরা ফায়ার সার্ভিস মাধ্যমে ইনজুর্ডকে আমরা ধর্মনগর হসপিটালে চিকিৎসার জন্য থানায় রেফার করি। তারপর ওনার স্বামী, ঘটনার পর থেকে আমরা তল্লাশি করি, তল্লাশি ওনাকে আমরা গ্রেপ্তার করি, থানাতে নিয়ে আসি। বর্তমানে আমার সামনে থানাতে আছে। ওনার নাম কি, যাকে গ্রেপ্তার করেছেন? ওনার জুয়েল দত্ত। আর যিনি আহত হয়েছেন, ওনার নাম? ওনার নাম পম্পানাথ কানুনগো। 16টা 40 আর একটা কল আসে ধর্মনগর ফায়ার স্টেশনে, একটা অ্যাক্সিডেন্ট ঘটছে ধর্মনগর টাউন তহসিল অফিসে। তখন আমরা সঙ্গে সঙ্গে মুভ করি, আমরা স্টাফ নিয়ে যাই, আমি নিজেও গেছি। যাওয়ার পরে দেখলাম যে খুব সম্ভবত তাই না তহসিলদার, ওনার হাতে কে বা কারা মানে করছে, অ্যাটাক করছে এবং বেশ রক্তাক্ত হয়েছে তিনি। তখন সঙ্গে সঙ্গে আমরা তাইকে রেস্কিউ করে আমরা ধর্মনগর ডিস্ট্রিক্ট হাসপাতালে আমরা রেফার করি। এবং যিনি আহত হয়েছেন, ওনার নাম কি? ওনার নাম হলো পম্পা দত্ত কানুনগো, খুব সম্ভব। কানুনগো, টাইটেলটা কানুনগো, পম্পা দত্ত কানুনগো।